Амчыбжь ажәабжьқәеи иалкаахаз ахҭысқәеи амчыбжь алкаақәа рҿы. Бзиара шәымаз, астудиаҿы Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа иаанарту алҵшәақәеи аԥышәеи ртәы ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы. Аԥсны ақыҭанхамҩатә проектқәа рырҿиашьеи иаадырԥшуа алҵшәақәеи ртәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Абас ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла. Аԥсни Урыстәылеи ҳаирла реимадаразы уадаҩра дук ыҟам. Абас ҳәан Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аеродромтә ҟәша ареконструкциа азура иазкыз аилацәажәараҿы. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала аилатәара мҩаԥган. Ирацәан амчыбжь ажәабжьқәа. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара, анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтемақәа. Амчыбжь алагамҭазы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза аеродромтә ҟәша ареконструкциа азура иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Уи аҟны излазгәаҭаз ала, акомплекс аргыларазы аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит ишьақәырӷәӷәоу аплан инақәыршәаны. Ҳазҭоу амчыбжь азы асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵит аинформациа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахысраан ҩтәыла уаҩрак змоу Урыстәыла атәылауаҩ ишәҟәы мацара ауп аринахыс ахархәара зауа ҳәа. Ари аинформациа атәылауаажәлар рыҩныҵҟа акыр ацәажәарақәа ахылҿиааит. Аԥсны атәылауаа рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахысра аԥҟарақәа шьақәырӷәӷәан 2009 шықәсазы аиҳабыра бжьаратәи еиқәшаҳаҭрала. Урҭ ԥсахрада иаанхоит ҳәа азгәеиҭеит адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Сергеи Шамба. Министерство иностранных дел поступает информация, непроверенная, правда, зачастую, о том, что проблемы возникают на границе с Российской Федерацией при пересечении для граждан, имеющих двойное гражданство, представляющие абхазский паспорт, якобы требуют российский паспорт. Ну, этот закон был принят ещё в 23-м году, и с этого времени иногда возникают какие-то вопросы. Но так, чтобы по этой причине кого-то не впустили в Россию, таких фактов у нас нет. И вот сейчас недавно, видимо, были несколько случаев, связанных с тем, что люди сейчас едут для того, чтобы оформлять пенсионные карты, и демонстрируют и абхазский паспорт, и российский. Поэтому у них возникают вопросы. Но никого по этой причине не задерживали, всех пропускают. И мы сейчас переговорили тоже с соответствующими службами, и с посольством российским, и с теми, кто занимается этими вопросами. Не должно быть проблем. У нас договор с Российской Федерацией, и там признано, что по любому из этих паспортов, российскому, абхазскому, по загранпаспорту российскому, по внутреннему паспорту, по абхазскому загранпаспорту, по абхазскому дипломатическому, по всем этим документам можно пересекать границу. С 23-го ещё года действуют такие правила, и иногда, изредка, правда, возникали такие случаи, но особых проблем не было до сих пор. Ну, чтобы в будущем всякие такие возможные случаи предупредить, мы хотим всё-таки проработать какой-то более чёткий механизм. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ангиограф ықәыргылахоит. 100 миллион мааҭ рҟынӡа иаԥсоу амедицинатә маруга Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аҳамҭаз Аԥсныҟа иаанашьҭуеит. Ангиограф ахыбра ҷыда азыргылара аус абиуџьет аҟынтә аԥара азоужьхоит. Ари мышкалагьы узыргылаӡом, иургылозаргьы ишахәҭоу анормативгьы амоуп. Санэпиднормы ҳәа иҟоу, убри зегьы ҳазхәыцны абри ҟаҳҵароуп. Избанзар, ара апомещениеқәа иҟауҵо, предоперационное иҟоуп, операционное иҟоуп, стерилизационногьы иҟоуп, ишуҳәо ала, пациент машьынала данааргогьы, акоридоргьы ыҟазароуп. Убри ҳазхәыцуеит ҳара, иаразнак иҟауҵеит ҳәа уигьы иашаӡам, андагьы амаҳхит, агравергьы ҭаҳаԥсеит, управление капитального строительства убри зегьы иаҿуп, аконтрольгьы ҳамоуп. Аԥсны раԥхьаӡа акәны ахшарадара ахәышәтәра зхықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа аусура иалагеит. Уи аус арепатриациа фонд аҟынтә 30 миллион мааҭ азоужьуп. Аҳәынҭқарра адемографиа аҿиаразы апрограмма 120 миллион мааҭ аԥара азоунажьуеит. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә программақәеи иҳәынҭқарратәым афондқәеи рбиуџьетқәа. ҳаҭгәынтәқәа. Ҩыџьа ахадацәа ҩ-хҭыс рыцхәк. Хәажәкыра 4 рзы идунеи иԥсахит ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Диит аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымреи ашьақәгылареи, аԥхьаҟатәи аҿиареи ирышьаҭаркыҩцәаз ахадацәа ргәалашәара иазкыз ахәылԥазы еиҿкаан МГИМО иҭоу астудентцәа Аԥснытәи реидгылеи Аԥсны аҟазаратә ҿар реидгылеи раԥшьгарала. Урҭ ацхыраара рырҭеит Москва иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәеи аԥсуа-абазатә конгресси. Аусмҩаԥгатә иалахәын Владислав Григори-иԥа Арӡынбеи Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшьи аус зцырухьаз, издыруаз аполитикатәи ауаажәларратәи усзуҩцәа, рҭаацәа, астудентцәа. Ахәылԥаз аҟны идырбан ҩыџьа ахадацәа ирызкыз авидеонҵамҭақәа, ирзааҭгылан дара знысыз рыԥсҭазааратә мҩа. Араҟа иқәгылоз иргәаладыршәон Аԥсны азы иуадаҩыз аамҭақәа рзы дара ирылшаз, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра амҩахь иҟарҵаз ашьаҿақәа ртәы. Хәажәкыра мза 18 инаркны 20-нӡа Москва имҩаԥысит жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. 30 шықәса ҵуеит иара мҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа рхы аладырхәит 30 ҳәынҭқарра рҟынтәи 1000-ҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны. Еиуеиԥшым атур еилахәырақәа, атуроператорцәа, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рзанааҭ еидгылақәа рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи аделегациа напхгара аиҭон атуризм аминистр Ҭемраз Хышба. Ацәыргақәҵа алахәхара иаанарту алшара ҿыцқәеи аԥышәеи ртәы дазааҭгылеит Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра аинформациала аиқәыршәареи аӡыргаратә политикеи рҟәша аиҳабы Оксана Тапаӷәуаԥҳа. Бзиала баабеит, Оксана. Ҳара иаҳдыруеит, шәара шәалахәын Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵа. Уи, нас, ишԥаҟоу иара уи аусмҩаԥгатә, иарбан лшарақәа иара атуристтә хырхарҭаҿы ҳара иҳанаҭо? Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра 2016 шықәса раахыс иааиԥмырҟьаӡакәа, шықәсыкгьы бжьамыжьӡакәа ари ацәыргақәҵа иалахәуп. Сара хаҭала сусура атәы сҳәозар, аҵыхәтәантәи хышықәса роуп ари аҟәша сахьеиҳабу, ҳара ҳаҟәшоуп абри знапы иҵызго аиҿкаара, уаҟа Аԥсны ҳнеины абри ҳастенд ӡырҳгартә аҭагылазаашьа аԥызҵо ҳаҟәшоуп. Ҳара сынтәагьы иҳауеит, 2014-тәи ашықәс анҵәамҭазы ааԥхьара ҳауеит Москва имҩаԥысуа ацәыргақәҵа азы ҳҽалаҳархәырц. Ҳара иаразнак аҭак раҳҭеит ҳашнеиуа, Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистри ҳареи ҳаидтәалан иаҳхәыцит, нас сынтәа иаҳгаша, идҳарбаша, ҳделегациа еиҿкааны ҳус бзианы ирманшәаланы убри мҩаԥысырц азы иҟаҳҵаратәы. Иаразнак уахь уанцо, идурбароуп, иӡыругароуп астенд. Уи ҳара баша ус иаҳгәаԥханы иҟаҳҵаӡом ахаан, егьырҭ ашықәсқәа рыстендқәа уахәаԥшыр иубарҭоуп. Хықәкы хадак, нас, концепциак уганы, убри аконцепциа алоуп, нас, астенд ӡырҳгарц шаҳҭаху есымша. Сынтәа ус баша мандаринала ҳамхаӡеит. Ҳара иаҳҭахын Аԥсны алызхуа, Аԥсныҟа иаауа атуристцәа, еиҳараӡакгьы аԥхын аԥсшьара аамҭазы ами ианаауа, ҳара иаҳҭахын иазхьаҳарԥшырц аӡын аамҭазгьы Аԥсны атуристцәа рыдкылара азын ҳара ҳшыхиоу, убри аԥсшьара аамҭа еиҳагьы иҳарҭбаарц. Аԥхынра акәым, уи нас, аӡынрагьы иаарту аҭагылазаашьа бзиа шрымоу. Иара амандарина аԥшшәы, нас аԥаҭырқал ԥшшәы даараӡа ибзианы ирыдыркылеит уа ҳахьнеиз. Уа иҳаман ҳара астенд, иара ахаҭа, ари амандарина ҵлақәагьы уа иҳазгыланы инеиуаз ауаа, нас, инеиуаз зегьы, сара, нас, ҳаусура пату ақәырҵеит ҳәа сҳәартә аҭагылазаашьа сымоуп, избанзар, убра инеины сара, мамзаргьы уи зауаҩы дсымбаӡеит, мамзаргьы сара, иареи сареи ҳаибамбаӡеит, изҳәаз Аԥсны азын, нас, негативк иахцәажәаз. Инеиуаз зегьы иазгәарҭон, нас, даараӡа Аԥсныҟа иаара шырҭаху ҽазныкгьы, уи ҳара ҳзын даараӡа игәахәароуп, знык иааны аҩбатәи иан иаауа, абас иахцәажәо еиҳагьы ҳара ҳзын гәахәароуп. Избанзар, пату ақәиҵеит знык дахьыҟаз, игәаԥхеит, икәша-мыкәша иҟоу ауаагьы ираиҳәоит, абри Аԥсны аӡыригоит, ахьӡ бзианы, егьырҭ рыбжьарагьы раҳаратәы иҟаиҵоит. Сара знык исмаҳаӡеит абри Аԥсны, абри ҳгәамԥхаӡеит, абас иҟан ҳәа зҳәоз ауаа. Акы заҵәык иҟаз азеиӷьашьарақәа, абри абас аус ауазҭгьы, мамзаргьы, нас уигьы позитив ҟазшьа ҭаны иҟаз ахцәажәарақәа ракәын. Абри абас иҟазгьы иаҳа ҳус арманшәалон, иаҳа ҳнеир ибзиахон ҳәа абас зҳәоз ракәын. Егьырахь негативла ҳрыдрымкылаӡеит, даара ибзиаӡаны ҳрыдыркылеит, ҳара ҳаргьы аԥсуаа ишаҳҷыда ҟазшьоу еиԥш, ҳчеиџьыка ҳнапы иқәыргыланы аԥсуа ҩы ҳаманы. Ачеиџьыкатәы саналацәажәо, исымҳәар залшаӡом, сара схаҭа сшәыкәтолтәи Кәтолаа ҳчаи убра иҟан. Адгәыр Гергиа дҳацны дыҟан убра аԥхьара иманы, ҵыԥхгьы дыҟан, аха сынтәа еиҳагьы ирацәан ачаи хкқәа иӡыригаз убра. Убри аҭагылазаашьа аԥҵан, дарбанызаалак инеиуа асас астенд аҿы аҩы агьама шибо еиԥш, убыс ачаигьы ршны, иԥхаӡа агьама рбаратәы аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵан. Уигьы даараӡа ирацәаны ауаа иргәаԥхеит, пату ақәырҵеит, Аԥсны ҳнеины убри амаршрут аԥҵаны, абри ачаиҭрақәа ҳбандаз, абарҭ аплантациақәа урысшәала иуҳәозар иаҳбандаз ҳәан, убыс агәаҳәарагьы рызцәырҵит. Уигьы даараӡа ҳа ҳзын гәахәара дуун, Аԥснынтәи ачаи ҳаманы убра агьама ахьадҳарбоз. Уи адагьы, ҳара усгьы аԥсуаа бзиа иаҳбоит асас бзианы идкылара, убра Москва иҟоу акәашаратә ансамбль Лаша Марыхәба напхгара зиҭоз абра Аԥсны сшыҟаз сизасит, абас ацхыраара ҳашәҭар, шәҳавагыланы убра асасцәа ҳарԥылар даараӡа ибзиахон сҳәан, Лаша мап мкӡакәа есышықәса убыс ахәыҷқәа иманы дааны иаҳзыкәашеит, иаҳзышәаҳәеит, адаулқәа рыла ихәмарит, уи даараӡа ауаа аинтерес рызцәырҵит, убра ицәыргақәҵа иалахәыз зегьы-зегьы ҳастенд иадеизаланы шәаҳәаран, кәашаран, гәалаҟазаара бзиагьы ыҟан. Иара убасгьы иҳацыз атурфирмақәа, атуркомпаниақәа рзын ари даараӡа хра злоу цәыргақәҵоуп. Зус бзиа избо, аусураҿы аҿиара зҭаху изын иҟан еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа, уа иҳацыз атуркомпаниақәеи атурфирмақәеи рзын, нас ацәыргақәҵа ашьҭахьгьы ҳахьеицәажәоз, исаҳаит, анализгьы мҩаԥаагеит имаҷыз, ирҳәеит, нас ҳара ҳзын даараӡа хра злоуп, ҵыԥхгьы иҟаз ыҟан, сынтәагьы. Урҭгьы иазгәарҭеит, ҵыԥх иҳабжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны сынтәагьы иаҳзааз атуристцәа рхыԥхьаӡарагьы рацәан, ҳаусура аҳәаагьы аҽарҭбааит ҳәа, абас ацәажәарақәа ыҟоуп, ҳара ҳзын, ҳәара аҭахума, гәахәара дууп. Иҿыцу еиқәшаҳаҭрак мамзаргьы, уа еиуеиԥшым атуркомпаниақәа иҳацыз атуроператорцәеи рыбжьара ирыԥшааит апартниорцәа, иара убасгьы ирыбжьарҵеит аиқәшаҳаҭрақәа, русурақәеи, егьырҭ Урыстәыла иҟоу, анҭыҵ иҟоу атуркомпаниақәеи дареи русура аҳәаақәа рызҽырҭбаауа, еиҳагьы аҿиара шыҟало атәы. Иазгәоумҭар залшом, ари Урыстәыла адагьы, нас, жәларбжьаратәи цәыргақәҵоуп, уа ишыҟаз, нас, Абу-Дабинтәи аделегациа, Ҭырқәтәылантәи урҭ есышықәса иалахәуп. Иара убасгьы Индонезиантәи иҟан, Тунисынтәи иҟан аделегациақәа, урҭгьы ҳареи аицәажәарақәа мҩаԥаагеит, ҳара ҳахь сасра имҩахыҵит, ҳаргьы дара рахь сасра ҳамҩахыҵит. Ҳәара аҭахума, хымш рыла иҭагӡаны зегьы узыҟамҵаргьы, Аԥсны иахьынӡаҳалшоз гәыкала ҳус ҳазнеины ицаз зегьы-зегьы аделегациа, Ҭемраз Владимир-иԥа Хышба дзеиҳабыз аделегациа, ахантәара ззиуаз аделегациа зегьы ҳажәҩахыр еибыҭаны, уажәы абаа хаҳжәеит сҳәаӡом, аха иҳалшоз, ҳнапы злакыз ҳаус аҿы гәыԥсыкала аҭакԥхықәра аарԥшны ҳус ҳазнеит ҳәа сҳәартә аҭагылазаашьа сымоуп. Убрахьгьы ҳцара еиҿызкааз, иҟазҵаз, иҳавагылаз Ҭемраз Владимир-иԥа Хышба исымоу аҭагылазаашьа схаирхәон, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Ауаҩы иагьа иус бзиа ибаргьы, иагьа иус ҭакԥхықәрала дазнеиргьы, деилызмкаауа, насгьы иус иадымгыло ауаа аниқәшәалак, ицәыцәгьахоит. Ҳаус бзианы имҩаԥысит, ҳажәа кны, ҳажәҩахыр еибыҭаны убыс ҳцареи ҳаареи маншәаланы иҟалеит. Хымш ирҭагӡаны абри Аԥсныҟа зегьы аауеит ҳәа узымҳәаргьы, даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит, иахьынӡаҳбарҭаз ҳаусура, убра хымштәи ҳаусура алҵшәақәа ртәы уҳәозар, Аԥсны даараӡа аинтерес цәырнагоит, еиҳараӡак сгәы иахәо иазгәасҭо, знык иаахьоу, ҩынтә иаарцгьы ахьырҭаху, уи зынӡа сара сзын гәахәара дууп, баша ус ҳауӡом ҳәа агәаанагара соуеит, еиҳагьы гәыӷра дуқәа адысҳәалоит ари аԥсшьаратә сезон иаауеит, еиҳагьы ҳаӡбахә егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы ираҳаратәы иҟалоит ҳәа убыс сгәыӷуеит, уи азынгьы ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистрра аусзуҩцәа зегьы ҭакԥхықәрала, ҳгәы ҩбамтәӡакәа, нас, гәыԥсыкала ҳус ҳазнеиуеит. Иаҳҳәап, иара нас иҳамоу адыррақәа рыла ҵыԥх 2 миллионк инарзынаԥшуа атуристцәа ҭалеит Аԥсныҟа. Сынтәатәи ҳазҭоу асезон абар мызқәак роуп нас инхаз. Ишԥаҟало, шәгәанала, азгәаҭарақәа ҳәа акыр шәымоума иара нас атуризм аҿы ишԥаҟоу? Ус хаҭала сазааҭгылан исҳәаӡом иара ацифрақәа ртәы, аха сынтәа иҳамоу адыррақәа рыла, ҳусура алҵшәақәа рыла иуҳәар алшоит, ҽаанеҵгьы сынтәа еиҳагьы ҳазыԥшуп, иара убасгьы шәара ижәдыруеит, аеропорт аусура абар, маҷ агуп аартра, убригьы иҳахәоит ҳәа агәаанагара даараӡа исымоуп, еиҳагьы ирацәахоит ҳәа убыс изыԥхьагәаҭаны иҳамоуп. Егьыс асасааирҭақәа рҿы нас иҟоума анкылара, иааныркылахьоума? Ааи, иахьатәи аамҭазын заатәи аҭыԥқәа раанкыларазын даараӡа ибзианы имҩаԥысуеит, даараӡа ирацәоуп Аԥсны ахырхарҭала аԥсшьара алызхуа ауааԥсыра, макьаназы даараӡа ибзианы ҳааиуеит. Абас ҳцар ҳаԥхьаҟагьы ибзианы аԥсшьара аамҭа мҩаԥысуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ишԥацо иара шәҽазыҟаҵара аԥхынтәи асезон, уажәы нас шәнапы злакуи, иара нас ацәыргақәҵаҿынтәи шәааит, аха иара шәнапы злакуи уажәы, ишԥамҩаԥыжәго нас шәҽазыҟаҵарақәа? Ҳара уажәы аԥсшьара мызқәак шакәу жәбоит усгьы шәаргьы, еиуеиԥшым асасааирҭақәеи ҳареи атуркомпаниақәеи атурфирмақәеи аицәажәарақәа мҩаԥаагалоит, ҳусура еиҳагьы иара убасгьы Аԥсныҟа иаауа атуристцәа абра раҟазаара нас ибзианы имҩаԥысырц азын еиуеиԥшым аусбарҭақәеи ҳареи аицәажәарақәа мҩаԥаагоит, аилатәарақәа мҩаԥаагоит, убарҭ рҟын иҳаӡбоит, нас абра иааны, дарбанызаалак асас абра дааны, иахьынӡаҳалшо, убри знапы алаку зегьы ҳареи абра раҟазаара ибзианы имҩаԥысроуп. Урыстәылаҟа аума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь дгьежьны данцо, абри Аԥсны сыҟаны ҽазны сааратәы сҟалароуп ҳәа убыс аҭагылазаашьа аԥызҵо ҳара ҳауп, аус знапы алаку атуризм. Убри аҟын сара сгәы иаанагоит, уи аҟын еиԥҟьара ҟамлакәа, ибзианы зегьы ҳаус акоуп зегьы, убри аҟын аҭакԥхықәра есышықәса еиԥш сынтәагьы иаарԥшны ҳазнеиуеит ҳәа агәаанагара сымоуп, абас сахәаԥшуеит. 800 иреиҳаны ақыҭанхамҩа апроектқәа аларҵәан 2021 шықәса инаркны. Иаартын анаплак маҷқәа, афермақәа, иргылан атеплицақәа, ааглыхраҿы ицхыраагӡо амыругақәеи еиуеиԥшым аҵиаақәеи реиҭаҳатәқәеи аахәан. Сынтәагьы уи апрограмма иацҵоуп. Ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Џьапуа игәаанагарала, арҭ апроект маҷқәа инарыгӡо афункциа алҵшәақәа уажәнатәгьы иубаратәы иҟоуп. Ари аусхк аҿы иҟоу апроблемақәа зегьы азымыӡбаргьы, иалшо рацәоуп. Уи ус шакәу агәра лгеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Аҭыԥантәи аалыҵ еснагь азҿлымҳара амоуп ара инхо рыбжьара. Уимоу, ҳтәыла иаҭаауа асасцәагьы уи еиҳа игәцаракны иашьҭоуп, агьама еиӷьуп, ахаҭабзиара ҳаракуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Убри аҟнытә ашәыри ауҭраҭыхи раарыхра, аԥсаатә рааӡара, арахә анҵара афеида узалымхуа иҟам. Аџьабаа ацзаргьы, ибзабааны иуԥылоит. Аарыхреи аҭиреи рҿы анхаҩы адгылара аниоу, адгьыл дныҟәнагартә иҟоуп. Даараӡа ирацәоуп зхы иақәиҭу адгьылқәа, уаанӡа ачеиҭрақәа ахьыҟаз, нас идрыцқьеит, иахьа уи иаҿуп, агьуп, аха зегь дароуп, ауҭрақәа, аиҭаҳатәқәа, абаҳчақәа, зегь змаз зегь иҭацәу адгьылқәа рацәоуп. Уажәы иааидкыланы иуҳәозар, 30 000 гектар Аԥсны залежь ҳәа иԥхьаӡоуп, уаанӡа аус ахьадырулоз анхацәа, нас ақыҭанхамҩа иадҳәалаз, уажә ус ишьҭоуп. Убырҭ зегьы-зегьы оборот ахь имнеир, нас ауп абри ҳаргьы ҳапродукциа, ҳара иаҳтәу апродукциа, нас наҟынтәи аагара маҷк, уара, сара абаҳчақәа ртәы сҳәоит, аха ауҭраҭыхгьы рацәаӡаны иалахәуп. Гиви Шьынқәба Гәылрыԥшь араион Дупықыҭ ақыҭан дынхоит. Ақыҭанхамҩаҿ иара апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарра ацхыраара ирҭеит. Уи иабзоураны алшара иоуеит ари аҭыԥан ианаало аҵыҵын рааӡара. Абар уажәшьҭа мызқәак рыла раԥхьатәи аҽаҩра дазыԥшуп. Асельскохозяйственный ҳәа иҟоу 600 000 сырҭеит. Иара исырҭазгьы, дара аиҳабырагьы ааиуа ирбоит, шаҟа аҭаху, акаамеҭ ахәқәа рацәахеит, ари ахәышәтәык, ари акрыфара аҭахуп. Еиҿырцааны абас ԥсуала ҳаҿуп. Абри август азыҳәан ҳалагеит, аҵыҵындра исыцхрааны аиҳабыра, анцәа иныҳәаша, ақыҭараҿ ҳанхон, даара ибзианы, аџьабаагьы ҳамоуп, аха ибзиангьы ҳазныҟәоит, ижәбоит ишыҟаҵоу. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри изыӡбаз убри аидгыла. Уажәы сынтәа раԥхьаӡа акәны аҽаҩра ҭажәгалоит, усоума ишеиқәҵо? Ааи, апрель анҵәамҭазы иалагоуп. Гиви иӡбеит аҵыҵындра иаарту адгьыл аҿы ааӡара. Уи агьамеи ахаҭабзиареи еиҳа ишеиӷьхо агәра ганы дыҟоуп. Макьана ари аус иагәхаршьҭуа рацәоуп афеида алҵырц азы, аха аарыхра знапы алаку ибзианы ирдыруеит уи аамҭа шаҭаху. Атеплицала егьаԥсаӡам, егьаархәаӡом, аџьабаагь цәгьоуп, излахәу егьу акаамеҭ цоит, аҟәрышь рацәаны иҟоуп. Мац Џьынџьал иакәзар, иоуз ацхыраара ихы иархәаны аҩнатә ԥсаатә ааӡара иҽазикит Гәылрыԥшь араион аҿы. Ҩышықәсеи бжаки рыла аферма ду еизҳаит. Ара ианҵаны ирымоуп 500-600 иреиҵамкәа ашәишәиқәа, иара убриаҟара аҟызқәеи акәатақәеи, сынтәа ирыӡбеит акәытқәагьы рааӡара. Аинкубатор аҿы ихырхыз ақәҷарақәа рзы иҷыдоу аҭрақәа ҟаҵаны ирымоуп ахьҭа иамкырц. Урҭгьы рхыԥхьаӡара 700 рҟынӡа инаӡоит. Аԥхьа ианалагоз дара рхала иалагеит, рԥарақәа рыла, аха ацхыраа аҳәынҭқарра аҟынтәигьы ироуеит. Абри апрограмма иҟоу, ареспубликаҿы апрограмма иҟоу, ақыҭанхамҩа рҿиаҟынтәи убрантәи иазоушьҭын, абра инаргылоз, аргылара ианаҿыз 22, 21 шықәса рзын 3 миллионк аԥара аргыларазын. 500 000 аԥара изоушьҭын абра иаархәарцы ақәҷарақәа. Ақәҷарақәа ааргеит Урыстәылантәи, урантәи иааганы абра крырҿаҵаны ирааӡеит, нас иандуха аҭира иалагеит. Убри амышьҭахь иҵегьы 500 000 мааҭ аԥара аузушьҭын аҟашәазын абарҭ иааргақәаз ашәишәиқәа, ақәҷарақәа рыфаразын ирҭахыз 500 000 мааҭ рыҭан ацхыраа рыман. Мимоза Кәарҷиаԥҳа ари аферма аадыртижьҭеи ара аус луеит, анхамҩа ахылаԥшра лнапы иануп. Аԥсаатә рхәы арыҭара, аҭакра, аушьҭра, акәтаӷь ахыхра, иара абраҵәҟьа аҭира. Сара ара салагеижьҭеи ҩышықәса нҵәахьеит, раԥхьа инаадыртыз салагеит. Акәыкәшьқәа ҳамоуп есышықәса, нас 20-нӡагьы еиқәҳаршоит, иаҳҭиуеит, сеидру. Бзиақәоуп дара акәыкәшьқәа, нас аӡәгьы иаҳгәаԥхом рымҳәац, зегьы иргәаԥхоит, аҟызқәа ҳамоуп, акәатақәа ҳамоуп, ақәҷарақәа, акәытқәа. Акәатақәагьы ара ихаҳхуеит, ақәҷарақәа хаҳхуеит, нас иҳааӡоит. Иабашәҭиуа иара абри? Ус абра иааиуеит, азаказ ҳарҭоит, иҳарҭо азаказқәа ирмазеины ираҳҭоит, ишьны ирыцқьаны изҭаху аԥсы шҭоу. Анхацәа адгылара рызҭо апрограмма хацыркын 2021 шықәсазы. Ари аамҭа иалагӡаны уи иазоужьын 450 миллион мааҭ аԥара ҳара ҳхатә биуџьет аҟынтәи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иаахәан аҵиаақәа рзы ахәшәқәа, аиҭаҳатәқәа ааглыхраҿы рхы иадырхәо амыругақәа. Ԥшьышықәса ирылагӡаны Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи уи апрограмма аҽалархәразы 1500 иреиҳаны арзаҳалқәа рыдыркылахьеит. Рулеит. Убрантәи иалхын, егьҳадаҳкылеит 822 проект. Убри ҟанаҵоит, нас иара абри 450 миллион аҟынтәи хышықәса абри ахәшәқәа рзыҳәан, аҵиаа рыхьчара рзыҳәан, ари атрактор станциақәа рзыҳәан, нас 10-10 миллион ахыхны убырҭ ацхыраара раҳҭон. Егьи зегьы абарҭ апроектқәа ахь ицеит, ҽакала уҳәозар, 430 миллион аԥара рыхә абарҭ 822-ҩык алахәылацәа ацхыраара рыҭан. Ҳазҭоу ашықәсазы ақыҭанхамҩа арҿиаразы иазоужьын 150 миллион мааҭ. Апроектқәа рзы арзаҳалқәа хәыц-хәыц иахәаԥшны иалырхуеит, аобиектқәа ирҭааны игәарҭоит. Акомиссиа алахәылагьы ақыҭанхамҩа аминистр аусуцәа зегьы абарҭ зегьы рҟны инеит. Зегьы рхарҭақәа аниаҟан, зегьы рпроектқәа аниаҟан, иналарҵ ашьҭахь ацхыраара роуаанӡа. Убри ашьҭахьгьы есышықәса абарҭ иҟарҵаз агәаҭара азыҳәан, нас агруппақәа специально иаԥҵаны иҳамоуп, иныҟәоит, абыржә иахьагьы аныҟәара иаҿуп, Гәдоуҭа араион иагәарҭахьеит абарҭ иҟарҵаз алҵшәа иамоу. Избанзар, алҵшәа амоу гәамҭакәа иҟоу ҳзымдыруа, нас амониторинг ҳаргьы аԥышәа ҳауеит, иаҳа ацхыраара зҭатәу егьи ҳәа. Иуҳәар ауеит, араионқәа зегьы рҿы апроектқәа аларҵәара рымоуп ҳәа, иаартуп анаплак маҷқәа, атеплицақәа, ацехқәа. Ҳаԥсабара иашьашәало, ара еиҳа зыҿиара маншәалахо акультурақәа аԥыжәара рырҭоит. Ақыҭанхамҩа знапы алазкыз реиԥш, ақыҭанхацәа рзгьы аҳәынҭқарра аҟынтә ироуа адгылара ацхыраара агӡа дууп. Абри хырхарҭас иамоу ашьха ааӡара иаҳараӡак, нас, ақыҭанхамҩа иаҵанакуа субтропикатә культурақәа реиҭаҳара, мандарина, ӡаа иҟало мандарина, иара убыс ацхыраара рыҭан аԥсыӡ ааӡаҩцәа анаплакқәа аадыртит, иара анаплак хәыҷқәа аартын, ирацәаны ауаа аус ахьадыруло абри ақыҭанхамҩа, нас, иаадырхуагьы. Зегьы, нас, арахә ааӡара, ажәакала, ақыҭанхамҩа, нас, ауаа ақыҭа аҟны изҿу аусқәа зегьы дара ргәы зызцоз, дара ирҭахыз ҳапрограммала абарҭ зегьы ацхыраара раҳҭеит. Абарҭ 822-ҩык аус ахьыруз, убас уаҩы дацәымшәакәа иҳәартә ауеит, 95% зегьы абарҭ апроектқәа аус руеит. Сынтәа 25 шықәса азыҳәан маҷк ҳагхеит адкылара апрограмма адҳәалара, избанзар, ижәдыруеит аполитикатә процессқәа имҩаԥысуаз, алхрақәа ирымҩаԥысуаз, абиуџьет адкылаӡамызт, абыржәы иаҳхысыз амчыбжь азоуп абиуџьет апарламент анрыдыркыла, ҳапрограммагьы ҳадаҳкылаз. Зегьы ааидаҳкылар, еиҭа ҳахәаԥшын, 2000 проект рҟынӡа инеиуеит иахьа иҳамоу. Ҳара иалаҳхыроуп 150 миллион рыхә мацара. Уи хынтә еиҳауп апроектқәа иҟоу. Анхаҩы иџьабаа мариоуп ҳәа аҳәара уадаҩуп, аха адгьыл уныҟәнагарц азы ахархәара аҭатәуп. Ақыҭанхамҩа аусхкаҿ иара иалнаршоит аҳәынҭқарраҿ иҟоу апроблемақәа рыхәҭак аӡбара. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.